पाठ्यः भाषापाकः प्रथमः इत्यस्य अद्य पञ्चमः पाठः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानम् अन्ये विषयाः इति प्रकरणम् अधीयमानम् अस्ति। तत्र आदिस्थाः चत्वारः पाठाः अस्माभिः अधीताः। उद्देश्यविधेयभावः, संहिता तथा सन्धिः एतयोर्मध्ये सम्बन्धः, तथा च अन्यभाषीयशब्दानां संस्कृते प्रयोगः इत्येते सर्वे विषयाः तत्र दृष्टाः। अद्य अग्रे सरामः अस्मिन् प्रकरणे विद्यमानानाम् अवशिष्टानां विषयाणाम् अद्य अध्ययनं करिष्यामः। भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 96तमः पाठः विसर्गसन्धेः कांश्चन नियमान् स्पष्टीकरोति। तत्र वस्तुतः विसर्गसन्धेः बहवः नियमाः सन्ति, परन्तु सर्वेषाम् अध्ययनम् अस्मिन् वर्गे न क्रियते। केवलं केचन पञ्चशाः नियमाः एव अत्र निर्दिष्टाः स्पष्टीकृताः वर्तन्ते। पश्यामः। तत्र आदौ अह इत्यस्य विशिष्टः कश्चन नियमः अस्ति। अह यथा रामः, कृष्णः, बालकः इत्यस्मात् अनन्तरं यदि मृदुव्यञ्जनं विद्यते, मृदुव्यञ्जनम् इत्युक्ते किं? वर्गतृतीयः इत्युक्ते ग, नो चेत् ज, नो चेत् ड, एते सर्वे वर्गतृतीयाः, प्रत्येकस्मिन् वर्गे विद्यमानाः तृतीयवर्णः। तथा च वर्गचतुर्थाः घ, झ इत्येते सर्वे। नो चेत् वर्गपञ्चमाः अन्तस्थाः य, र, ल, व इत्येतेषां चतुर्णां वर्णानाम् अन्तस्थ इति नाम दीयते। अन्तस्थाः नो चेत् हकारः। अह इत्यस्मात् अनन्तरं यदि एतेषु कश्चन वर्णः संहितायां विद्यते तर्हि अह इत्यस्य स्थाने ओ इति उच्चारणं करणीयम्। ततः गत्वा, तत्र वर्गतृतीयः गकारः अस्ति, अतः ततो गत्वा इति वक्तव्यम्। रामः रक्षति, रामो रक्षति इति वक्तव्यम्। अनेन प्रकारेण विसर्गस्य ओकारादेशः भवति इति अत्र प्रथमः नियमः उक्तः अस्ति। द्वितीयः नियमः विसर्गात् अनन्तरं कोऽपि विसर्गः अह इत्येव भवेत् इति न। इहि, उहु किमपि अस्ति चेत् तत्र न दोषः। विसर्गादनन्तरं स, श तथा ष इत्येतेषु कश्चन वर्णः विद्यते चेत् पुनरेकवारं संहितायां सत्यां, संहिता अस्ति चेदेव सन्धिः अपि भवति, अतः संहितायां सत्याम् इति सर्वत्रैव भवेत्। संहितायां सत्यां विसर्गस्य स्थाने विकल्पेन सः एव वर्णः आगच्छति। इत्युक्ते विसर्गात् अनन्तरं सकारः अस्ति चेत् विसर्गस्य स्थाने सकारः, विसर्गादनन्तरं शकारः अस्ति चेत् विसर्गस्य स्थाने शकारः, विसर्गादनन्तरं षकारः अस्ति चेत् विसर्गस्य स्थाने षकारः, सः एव वर्णः विकल्पेन ऑप्शनली विधीयते। पक्षे विसर्गस्य उच्चारणम् अपि भवितुम् अर्हति। जाताः सर्वे, विसर्गादनन्तरं सकारः अस्ति, विसर्गस्य स्थाने विकल्पेन सकारः, जाताः सर्वे, नो चेत् विसर्गः तादृशः एव, जाताः सर्वे। मुनिः शेते, विसर्गादनन्तरं शकारः अस्ति, विसर्गस्य स्थाने विकल्पेन शकारः, मुनिश्शेते, नो चेत् मुनिः शेते। अत्र मुनिः शेते इत्यत्र, नो चेत् जाताः सर्वे इत्यत्र
विसर्गाद् अनन्तरं विरामः pause नैव भवति, because if there is a pause then there will not be samhita and therefore there will not be any sandhi. अत्र अस्माभिः सन्धिः कृतः अस्ति, जाताः सर्वे इत्यत्रापि सन्धिः एव, तत्र विसर्गस्य स्थाने कोऽपि आदेशः न भवति इति सन्धेः नियमः। अतः जाताः सर्वे क्रमेण वक्तव्यं, तत्र विरामः न भवेत्। मुनिः शेते, मुनिश्शेते, मुनिः शेते इति उभयथा भवितुमर्हति। रामः षष्ठः, विसर्गस्य स्थाने षकारादेशे कृते रामः षष्ठः, नो चेत् रामः षष्ठः इति उभयथा भवितुम् अर्हति। अयं द्वितीयः नियमः। तत्र तृतीयः नियमः, विसर्गादनन्तरं ककारः नो चेत् खकारः विद्यते, ओन्ली 2 लेटर्स, ककारः नो चेत् खकारः विद्यते चेत् संहितायां सत्यां विसर्गस्य स्थाने विकल्पेन जिह्वामूलीयः इति कश्चन विशेषः वर्णः विधीयते। So Jivhamuliya is a very special varna, special letter in Sanskrit. You don't see it in any regional languages, not even in English. But this particular letter, I'll show you how to pronounce it. It is pronounced using the back, using the base of the tongue alone. Therefore, we call it Jivhamuliya. So Kakaha Krishnaha विसर्गादनन्तरं ककारः अस्ति, अतः तत्र विसर्गस्य विकल्पेन जिह्वामूलीयः भवति, काकः कृष्णः। पुनरेकवारं काकः कृष्णः। This sound that comes between kaka and krishna, it is similar to a visarga, but it is not a visarga. It is called as jivhamuliya. It is pronounced using the back of the tongue. Kakah krishnah. नो चेत् विसर्गः तादृशः अपि भवितुम् अर्हति, काकः कृष्णः। In the same way, कृष्णः खगः, तत्र विसर्गादनन्तरं खकारः अस्ति, कृष्णः खगः, नो चेत् कृष्णः खगः। जिह्वामूलीयस्य निर्देशः अनेन चिह्नेन क्रियते. You see this, a curve on the top and a curve on the bottom, a twisted is equal to sign. तेन जिह्वामूलीयस्य निर्देशः क्रियते। अयं तृतीयः नियमः। विसर्गादनन्तरं पकारः नो चेत् फकारः. So understand this point. This particular letter, it should not be pronounced as fakarah. There is no f in Sanskrit. This is phakarah. The lips must meet together. P, not f. Understand the difference in the pronunciation. Visargadanantaram pakarah नो चेत् फकारः विद्यते चेत् संहितायां सत्यां विसर्गस्य स्थाने विकल्पेन उपध्मानीयः इति कश्चन वर्णः विधीयते. Again, this is a new letter specifically used in Sanskrit. I'll show you how to pronounce it. वृक्षः पतितः इत्यत्र विसर्गादनन्तरं पकारः अस्ति चेत् वृक्षः पतितः. Listen carefully. वृक्षः पतितः. So this sound that comes, तस्य उच्चारणं ओष्ठाभ्यां सह भवति. It is pronounced using the lips. This sound is called upadhmaniya. अस्य निर्देशः अपि तेनैव चिह्नेन भवति. वृक्षः पतितः, वृक्षः पतितः उभयथा साधु. तरुः फलति. Once again, observe the pronunciation. तरुः फलति. तत्र विसर्गसन्धिं कृत्वा विकल्पेन उपध्मानीयः क्रियते चेत् तरुः फलति. तरुः फलति, नो चेत् तरुः फलति.
उभयथा भवितुमर्हति इति चतुर्थः नियमः। अन्तिमः पञ्चमः नियमः विसर्गादनन्तरं विशिष्टं संयुक्तव्यञ्जनं क्ष ककारः तथा षकारः एतयोः संयोगः, नो चेत् स तकारः सकारः एतयोः संयोगः, एतादृशः विशिष्टः संयुक्तवर्णः क्ष नो चेत् स इति वर्तते चेत् संहितायां सत्यां विसर्गस्य स्थाने आदेशरूपेण विसर्गः एव भवति। So visarga is converted into visarga. So Ramaha kshatriyaha ityatra sandhiः क्रियते चेदपि Ramah kshatriyah. The visarga has to be pronounced explicitly. Kaha saruhu kahat saruhu. Visarga has to be pronounced explicitly. This last rule is the only case where visarga is compulsorily converted into visarga. In the previous example, there was an option. Atra jivhamuliyah or visargah. Atra upadhmaniyah or visargah. If you see on the previous slide, tatra sakarah or visargah, shakarah और विसर्गः, षकारः और विसर्गः, सर्वत्र तत्र विकल्पः आसीत्, परन्तु अत्र अस्मिन् स्थले क्ष नो चेत् स इति विद्यते चेत् विसर्गस्य स्थाने विसर्गः एव भवति, अतः तत्र विसर्गस्य स्पष्टरूपेण उच्चारणं करणीयम्। एते सर्वे मुख्याः नियमाः अत्र अस्मिन् पाठे उक्ताः सन्ति। विसर्गस्य सन्दर्भेण इतोपि अन्ये अनेके नियमाः सन्धिविशिष्टाः वर्तन्ते। एते सर्वे मया अत्र अस्मिन् वीडियो मध्ये पाठिताः सन्ति। So if anybody is interested in knowing all the rules of the Visarga Sandhi systematically, please feel free to refer to this video. The link is available in the presentation. अनेन प्रकारेण अत्र अस्मिन् पाठे विसर्गसन्धेः मुख्याः नियमाः स्पष्टीकृताः वर्तन्ते। अत्रैव भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 96तमः पाठः समाप्तः। भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 97तमः पाठः उदात्तः अनुदात्तः स्वरितः एतेषां स्वरभेदानां विषये विवृणोति। तत्र किञ्चित् वेदानां विषये, वैदिकसूक्तीनां विषये यैः अध्ययनं कृतं, नो चेत् यैः परिचयः प्राप्तः, तैः अयं विषयः अवश्यं ज्ञायते यत् तत्र वेदानां लेखनं यत्र कृतमस्ति तत्र विशिष्टानि चिह्नानि दृश्यन्ते। So if you take a very familiar shloka like this, गणानां त्वां गणपतिगुं हवामहे, तत्र गकारः अस्ति, तत्र अधोरेखा दृश्यते, ना इति अस्ति, तत्र ऊर्ध्वरेखा दृश्यते. So you see this typically two types of lines. There is a horizontal line present at the bottom or there is a vertical line present on the top. एतयोः चिह्नयोः कः अर्थः इति अत्र अस्माभिः ज्ञेयम्। तत्र आदौ कश्चन विषयः ज्ञेयः. So these symbols that you see, there are a few more also, but for the purpose of this chapter, only two symbols are to be discussed: the underline which occurs below and the vertical line which occurs on the top. एतौ द्वौ अपि चिह्नौ तत्र स्वरस्य विषये स्तः. So even if you see an underline below the g, this underline is actually associated with the swara component. So g is technically half g plus a, and that a has the underline over there. The g vyanjana
has no relation with the underline. In the same way, atra mu इत्यत्र ऊर्ध्वा रेखा वर्तते. इयम् ऊर्ध्वा रेखा उकारस्य ऊर्ध्वा रेखा अस्ति. तत्र मकारेण सह न कश्चन सम्बन्धः. अनेन प्रकारेण अत्र विद्यमानानि सर्वाण्यपि चिह्नानि तत्र स्वरेण सह स्वीकर्तव्यानि. तर्हि तत्र स्वराणां त्रयः प्रकाराः अत्र दृश्यन्ते. So the swaras which have an underline, the swaras which have the vertical line, and the swaras which do not have anything. So atra tim iti asti, va iti asti, ma iti asti, he iti asti. There is no line. अनेन प्रकारेण अत्र संस्कृतभाषायां स्वराणाम् उच्चारणं त्रिभिः प्रकारैः सम्भवति. So these specific lines indicate the method of pronunciation of a swara. Udattaha, anudattaha, and swaritaha. Udatta swaras are pronounced using a middle pitch. Anudatta swaras are pronounced using a low pitch. Swarita swaras are pronounced using a high pitch. Pitch is different than volume. We are not talking about the volume of pronunciation. Everybody of you must be familiar with little bit of music, sa, re, ga, ma, and so on. These pitches are being discussed over here. So if you see a Vedic scholar chanting the Vedic mantras, and if you pay close attention to the way they are chanting, and if you have a little bit of musical ear, you will be able to very easily point out the ups and downs, intonations in their pronunciation. So they will pronounce some swaras, like for example this na akar over there, or this he ekar over there. These swaras are pronounced in the middle pitch. Some swaras like the in the g, or say in the p, or say a in the j, these are shown using an underline. This underline indicates a low pitch. This is called anudatta. And some other swaras, for example of p, or say u of mu, these are pronounced in the higher pitch. एतेषां लेखनम् ऊर्ध्वरेखया सह क्रियते. एतेषाम् एव स्वरितः इति नाम दत्तम् अस्ति. In this way, we have three different groups: udattaha, anudattaha, and swaritaha. Only those people who are trained in the proper Vedic speaking or proper Vedic intonation can demonstrate you how to pronounce these three different swaras. I am not one of those, so I cannot actually demonstrate you how to pronounce these three separate from each other. परंतु तत्र उच्चारणं न शक्यते चेदपि एतेषां त्रयः विभागाः, एतेषां नामानि अस्माभिः द्रष्टव्यानि. तत्र पाणिनेः सूत्राणि अपि कानिचन सन्ति. So as I mentioned in the previous class, the meaning of the sutras is not necessary. Sometimes the sutras are given in your book. I just copy them. You can ignore these sutras. You can also memorize the sutras as they are. अनेन प्रकारेण वैदिक श्लोकानां संदर्भे अत्र उदात्त अनुदात्त स्वरित स्वराः प्रयुक्ताः सन्ति. The more interesting thing is that Paninina dhatu pathaha, the list of dhatus, dhatu pathaha yaha virachitaha asti, tasmin dhatu pathe api Paninina स्वरैः सह धातवः निर्दिष्टाः वर्तन्ते. So the original dhatu patha contains the dhatus with the individual swaras.
धातुपाठे विद्यमानानां धातूनां निर्देशार्थम् अपि उदात्तादिस्वराः प्रयुक्ताः सन्ति। तत्र एतेषां स्वराणां प्रयोजनं भिन्नम् अस्ति. So the prayojana of the udatta, anudatta and swarita swaras in the dhatu patha is not pronunciation. We don't care how the dhatus are pronounced in the dhatu patha. Tatra bhinnam prayojanam asti धातूनां रूपसिद्धौ इडागमः भवति वा. इडागमः इत्युक्ते किम्? In case of some dhatus, you see an extra ikara coming in some forms. So pathati, tatra ikarah nasti, parantu pathishyati, you hear a e over there. Pathitum, you hear a e over there. Pathitaha, tatra ikarah shruyate. So this extra ikara that comes in some cases, तत्र तस्य इकारस्य इडागमः इति नाम दीयते. सो तत्र इडागमः भवितुम् अर्हति वा इत्यस्मिन् विषये किञ्चित् तत्र स्वरेण उच्यते. एवमेव धातोः पदम्, is the dhatu parasmaipadi or is it atmanepadi or is it ubhayapadi? So this is one of the major pain points of new students of Sanskrit grammar. Given a dhatu, how do I know it is parasmaipadi or atmanepadi or ubhayapadi? Panini has brilliantly coded that information in the dhatu itself in form of the swaras. So tatra धातौ विद्यमानः प्रथमस्वरः, the first swara in the dhatu, if it is udatta, तत्र अयं धातुः सेट् अस्ति. सेट् इत्युक्ते कुत्रचित् इडागमः भवितुम् अर्हति. अनुदात्तः अस्ति चेत् अनिट् अस्ति, तत्र इडागमः न भवितुम् अर्हति. सो फॉर एग्जांपल दा इति धातुः अस्ति, तत्र दातुम् इति भवति, दास्यति इति भवति, दत्तम् इति भवति, कुत्रापि इडागमः न श्रूयते. अतः अयम् अनिट् धातुः अस्ति. This information can be coded by making the first swara of the dhatu as anudatta. अनेन प्रकारेण धातौ विद्यमानः प्रथमः स्वरः उदात्तः अस्ति चेत् सेट् धातुः, प्रथमः स्वरः अनुदात्तः अस्ति चेत् अनिट् धातुः. In the same way, धातौ विद्यमानः द्वितीयः स्वरः उदात्तः अस्ति चेत् परस्मैपदी धातु, अनुदात्तः अस्ति चेत् आत्मनेपदी धातु, स्वरितः अस्ति चेत् उभयपदी धातु. These are not the only ways of giving the pada. There are a few more rules, but these are some of the central rules. Yatha yaja iti dhatuhu asti. Now, if you pick up any book, you don't see it written like this. But if you see the original saswara dhatu patha, saswara means the dhatu patha along with the swara nirdesha, saswara dhatu patha. तत्र सस्वरे धातु पाठे यज इति धातुः एतादृशः लिखितः दृश्यते. So now we are aware of what this exactly means. यकारोत्तरः अकारः अनुदात्तः अस्ति. So the first swara is anudatta. Refer to the first table. अयम् अनिट् धातुः अस्ति. So यज इत्यत्र यकारोत्तरः इकारः अनुदात्तः, अतः अयम् अनिट् धातुः. द्वितीयः स्वरः जकारोत्तरः अकारः स्वरितः अस्ति. There is a vertical line on the top. स्वरितः अस्ति, अतः अयम् उभयपदी धातु. यजति यजते उभयथा तत्र रूपस्य साधुत्वम् अस्ति. अनेन प्रकारेण उदात्तः अनुदात्तः स्वरितः एतेषां त्रयाणाम् अपि भेदानां वेदेषु विशिष्टरूपेण उच्चारणम्. Because of that, some specific Vaidika phalam you might get. So विशिष्टरूपेण उच्चारणम् इति तत्र विशेषं प्रयोजनं वर्तते. धातुपाठस्य विषये तु इडागमनिर्णयः
पदनिर्णयः इति भिन्नं प्रयोजनं वर्तते। एतत् सर्वम् अस्मिन् पाठे चर्चितम् अस्ति। अत्रैव भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 97तमः पाठः समाप्तः। भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 98तमः पाठः 99तमः च पाठः। एतयोः द्वयोः अपि पाठयोः मिलित्वा अध्ययनं कुर्मः। एतयोः पाठयोः नए इति अव्ययस्य विषये किञ्चित् अधिकं ज्ञाप्यते। Very interesting and slightly complex topics are discussed over here. Please pay close attention. We will go slow. तत्र नए इति अव्ययं निषेधात्मकम् अस्ति, अभावात्मकम् अपि अस्ति. So nishedha means don't do, something like that. Abhava means simply lack. So naya iti nishedhatmakam नो चेत् अभावात्मकम् अपि अव्ययं वाक्ये द्वाभ्यां प्रकाराभ्यां प्रयोक्तुं शक्यते. The word na can be used in a sentence in two different ways. One of them is extremely familiar to you, the other might not be that familiar. So पृथग् रूपेण न इति सम्यक् रूपेण श्रूयते. रामः न गच्छति, कृष्णः न पठति, अर्जुनः न करोति. So you clearly hear the word na in these kind of sentences. पृथग् रूपेण न इति शब्दः प्रयुक्तः अस्ति. नो चेत् न इति अव्ययं समासे प्रयुक्तं दृश्यते. So रामः अब्राह्मणः. अत्र अब्राह्मणः इत्यत्र नय इति पृथग् रूपेण न श्रूयते, परन्तु तत्र नय इत्यनेन ब्राह्मणः इत्यस्य समासः कृतः अस्ति. न प्लस ब्राह्मणः अब्राह्मणः. अनेन प्रकारेण नय इति अव्ययं वाक्ये द्वाभ्यां प्रकाराभ्यां प्रयुज्यते, पृथग् रूपेण नो चेत् समासे. तत्र समासस्य विषये किञ्चित् अधिकं वदामि. तत्र न इति अव्ययं यत्र समासे भागं गृह्णाति तत्र न इत्यस्य किञ्चित् परिवर्तनं भवति. अत्र न इत्यस्य स्थाने अ इति जातः. अनेन प्रकारेण कीदृशं परिवर्तनं भवति इति चेत् यदि उत्तरपदस्य प्रथमः वर्णः व्यञ्जनम् अस्ति, if the first letter, for example ba in case of brahmana, it is vyanjana, then समासस्य यदा निर्माणं भवति तदा न इत्यत्र विद्यमानस्य नकारस्य लोपः भवति. So na consists of two things. There is a na and there is a. Out of that, the initial part na is removed. केवलम अ इति अवशिष्यते. न ब्राह्मणः, तत्र न इत्यत्र विद्यमानं व्यञ्जनं न तस्य लोपः भवति, अब्राह्मणः इति रूपं सिद्ध्यति. एवमेव न शुक्लः अशुक्लः. So if there is a vyanjana in the front, all that you have to do is you have to replace this na with a. Technically what is happening is the na part of that na is being removed, keeping behind a. So na shuklaha ashuklah. यदि उत्तरपदस्य प्रथमः वर्णः स्वरः अस्ति, so the other side स्वरः अस्ति, तर्हि समास निर्माणे न इत्यस्य नकारस्य लोपः अवश्यं भवति. So the first step is exactly as that of the case of vyanjanas. न इत्यस्य नकारस्य अवश्यं लोपः भवति. तस्माद् अनन्तरं
an extra na is introduced before the word. Pashyamah. So na plus ashvaha iti asti chet, this na is removed. This step is same as the previous case. This na is removed and then an extra na is introduced before the word. So अत्र अश्वः इति शब्दः अस्ति, तस्मात् पूर्वं न इति नूतनः वर्णः तत्र स्थाप्यते. So you can also see it in a slightly different way. This na is, it moves from the first place and goes and sits in the middle. That's another way of looking at it. But as far as the rules are concerned, one na is removed and other na is introduced. So the first na gets removed and the second na is introduced just before that particular word. So that means after akara. So a plus na plus a will be na and then shvaha anashvaha. In the same way, na uttamaha. So a and a na will be introduced, anuttamaha. अनेन प्रकारेण सामान्य रूपेण यत्र न इत्यस्मादनन्तरं स्वरः अस्ति तत्र न इत्यस्य स्थाने अन् इति भवति इति सामान्यः नियमः. अनश्वः, अनुचितम्, अनुत्तमः, अनादिः इति भिन्नानि उदाहरणानि. अनेन प्रकारेण समासे यत्र न इति अव्ययं स्वीक्रियते तत्र अग्रे विद्यमानस्य पदस्य प्रथमः वर्णः व्यञ्जनम् अस्ति उत स्वरः अस्ति इति दृष्ट्वा तत्र किञ्चित् परिवर्तनं कृत्वा समासः क्रियते. इदानीं संस्कृते नै इति यथा किञ्चित् अव्ययं वर्तते तथैव न इति एकं भिन्नम् अव्ययम् अपि अस्ति. So there is a completely separate avyaya called na and there is an avyaya called naya. Whatever we saw right now was for naya. For the other avyaya na, no such rules of samasa exist. So you can just make a samasa of na as it is. Na plus eka will become naika. Normal rule of vruddhi sandhi will apply. Na plus uttama will become nottama. Guna sandhi will take place. Na plus aneka will become naneka. Dirgha sandhi will happen over there. Ataha nottama iti shabdaha api uchitaha. Tatra na plus uttama iti asti. Anuttama iti shabdaha api uchitaha. Tatra nay plus uttama iti asti. न इत्यत्र यकारस्य लोपः भवति अतः श्रवणसमये न इत्येव श्रूयते. So if you simply read Ramah na gacchati, there is no way for you to understand whether it is na of naya or whether it is the specific na avyaya. उभयोः अर्थः समानः, उभयोः प्रयोगः पृथग् रूपेण समानः एव भवति. परन्तु समासः यदा क्रियते तदा कश्चन भेदः. नय इत्यनेन सह यदा समासः क्रियते तदा विशिष्टाः नियमाः सन्ति. न इत्यनेन यदा समासः क्रियते तत्र किमपि परिवर्तनं न भवति. न प्लस एक नैक सिंपल संधि एव तत्र क्रियते, तेनैव प्रकारेण रूपं सिद्ध्यति. तर्हि अत्र अस्मिन् पाठे न इत्यस्य विषये एव विस्तरेण अग्रे ज्ञातव्यम्. So we will focus on this particular avyaya called naya, but it is easy to confuse it with na. So I just added a footnote over here. Na iti api kinchit bhinnam avyayam asti iti. Tatra na ityasya विषये इदानीम् अग्रे विस्तरेण पश्यामः. नय इत्यस्य प्रयोगः द्वाभ्यां प्रकाराभ्यां संभवति इति मया उक्तम्. पृथग् रूपेण अपि न इत्यस्य प्रयोगः भवति. समासे अपि न इत्यस्य प्रयोगः भवति. तत्र किञ्चित् विस्तरेण पश्यामः. न इत्यस्य प्रयोगः वाक्ये पृथग् रूपेण यदा भवति तदा
न इति अव्ययम नित्यम क्रियायाः अभावार्थम क्रियायाः निषेधार्थम प्रयुज्यते. A standalone no word in the sentence always negates the action. So Devadattaha na gacchati. What is being negated? Devadatta is not being negated. Devadatta is there. The action of going is being negated. Na gacchati. Yajnadattaha na pathati. Krishnavarma na dhavati. Sarvatra क्रियायाः निषेधः कृतः दृश्यते. यत्र यत्र न इति अव्ययम वाक्ये पृथग् रूपेण, द फर्स्ट ऑफ द टू मेथड्स, पृथग् रूपेण प्रयुक्तमस्ति तत्र तत्र क्रियायाः निषेधः दृश्यते. न इत्यस्य एतादृशः क्रियानिषेधार्थं कृतः प्रयोगः प्रसज्य प्रतिषेधः नाम्ना ज्ञायते. This is a technical term of Sanskrit grammar. Prasajya Pratishedha means using the word na to negate an action. न इत्यस्य क्रियानिषेधार्थं कृतः प्रयोगः प्रसज्य प्रतिषेधः नाम्ना ज्ञायते. यत्र न इत्यस्य एतादृशः प्रसज्य प्रतिषेधरूपेण प्रयोगः करणीयः तत्र समासः न कर्तव्यः. You cannot do the samasa and say Ramah agacchati. This is not acceptable. In the case of prasajya pratishedha, when the kriya is to be negated, na must be present standalone separately in the sentence devadattaha na gacchati. Devadattaha agacchati iti na vaktavyam. एतत् सर्वं पृथग्रूपेण विद्यमानस्य न इत्यस्य विषये. तत्र द्वितीयः प्रकारः कः? समासे विद्यमानः न इति शब्दः. तत्र समासे प्रयुक्तं न इति अव्ययं पदार्थस्य अभावः नो चेत् पदार्थस्य निषेधः इत्यस्य कृते प्रयुज्यते. Let's take an example and it will be clear. अब्राह्मणः पठति. अत्र समासः अस्ति. You don't see न as a separate entity. You see अब्राह्मणः. तत्र समासः अस्ति. Now, if you read this sentence, अब्राह्मणः पठति, what is being negated? It is not the action of reading that is being negated, but the negation is on the person. A non-Brahmin reads. अपंडितः वदति. Non-scholar speaks. So वदति इत्यत्र निषेधः नास्ति, पंडितः इत्यत्र निषेधः अस्ति. So padartha means object. It can be noun, it can be any other entity also. पदार्थस्य निषेधार्थं तत्र समासे प्रयुक्तः न इति शब्दः प्रयुज्यते. So अब्राह्मणः पठति इत्यत्र ब्राह्मण भिन्नः पठति. अशूरः युध्यति. शूरः यः नास्ति सः युध्यति इति आशयः. एतादृशं न इत्यस्य कृतः प्रयोगः पर्युदासः इति नाम्ना ज्ञायते. So again, this is another technical term in grammar. Paryudasa. The previous was prasajya pratishedha. The current term is paryudasa. Paryudasa means na is used to negate an object rather than an action. यत्र पर्युदासरूपेण न इत्यस्य प्रयोगः क्रियते तत्र न इत्यस्य समासः अवश्यं करणीयः. So understand this, you do not have a choice. If the action is to be negated, the samasa cannot happen. You must say na gacchati, na pathati, and so on.
If the entity is to be negated, the samasa is compulsory. Abrahmanah pathati ityeva vaktavyam. You cannot say na brahmanah pathati. Na brahmanah pathati ityatra vakye doshah nasti. There is no mistake in the sentence. But in this sentence, na is a standalone entity, so it is compulsory that it will negate the action. So na brahmanah pathati means brahmanah na pathati. The action of reading has been negated. न ब्राह्मणः पठति इत्यत्र यद्यपि न इति शब्दः ब्राह्मणः इत्यस्मात् पूर्वमस्ति, तथापि अत्र पृथग्रूपेण प्रयुक्तः न इति शब्दः प्रसज्य प्रतिषेधस्य एव निर्देशं करोति, पर्युदासस्य निर्देशं न करोति. अतः अत्र पठति इत्यस्य निषेधः ज्ञाप्यते. If you want to negate the word Brahmin, you want to say a non-Brahmin is reading, then you do not have a choice. You must use the Paryudasa method, which means you must do the samasa अब्राह्मणः पठति इति वक्तव्यम्. अतः तत्र एका कारिका वर्तते. अस्यां कारिकायां प्रसज्जप्रतिषेधः तथा च पर्युदासः एतयोः व्याख्या अपि दत्ता अस्ति. झटिति पश्यामः. अप्राधान्यं विधेः यत्र प्रतिषेधे प्रधानता प्रसज्जप्रतिषेधोऽयं क्रियया सह यत्र नय. So kriyaya sah nay. When the negation is to be used in reference to an action, this is called prasajja pratishedha. Pradhanyatvam vidheryatra pratishedhe apradhanata paryudasaha savidnyeyaha yatra uttarapadena nay. उत्तरपदम इत्युक्ते समासे एव उत्तरपदम् अस्ति. अतः समासे यत्र न इत्यस्य प्रयोगः भवति तत्र पर्युदासः अस्ति इति ज्ञायते. अनेन प्रकारेण वाक्ये न इति शब्दः पृथग्रूपेण प्रयुक्तः अस्ति उत समासे प्रयुक्तः अस्ति इति दृष्ट्वा तत्र तस्य अर्थनिर्णयः करणीयः. कानिचन उदाहरणानि पश्यामः. न ब्राह्मणः पठति इत्यत्र ब्राह्मणः अस्ति परन्तु न पठति इति आशयः. ब्राह्मणः पठनक्रियां न करोति. पृथग्रूपेण प्रयुक्तं न इति अव्ययं क्रियायाः निषेधं करोति. ऑन द अदर हैंड अब्राह्मणः पठति, अत्र समासः अस्ति, अतः ब्राह्मणः इत्यस्य निषेधः भवति. ब्राह्मण भिन्नः कश्चन, फॉर एग्जाम्पल क्षत्रियः पठनं करोति, अत्र समासे प्रयुक्तं न इति अव्ययं पदार्थस्य निषेधं करोति. A more tricky situation is where there are two apparent kriyas. यत्र द्वे क्रिये स्तः तत्र पृथक रूपेण प्रयुक्तं न इति अव्ययम्. So this first case where न is used as a separate entity, पृथक रूपेण प्रयुक्तं न इति अव्ययम् मुख्य क्रियया सह अन्वेति. You have to find out which is the main kriya. The main kriya is the one which has the ting pratyaya attached to it, the main verb, the tinganta. Here is an example. अहम पुस्तकम न स्वीकृत्य विद्यालयम गच्छामि. On the face of it, it might seem that what we are saying is I'll go to the vidyalaya without taking the book. But that is not the correct meaning. Understand how to interpret this sentence. There are two actions. स्वीकृतिः इति एका क्रिया, गमनम् इति अपरा क्रिया. तत्र मुख्या क्रिया का? So which is the main kriya? The main kriya is the one that has the ting pratyaya. So gacchami is the main kriya. Therefore, पृथग् रूपेण प्रयुक्तं न इति अव्ययम्
it will always go with the main kriya. So aham pustakam na svikritya vidyalayam gacchami actually means aham pustakam svikritya vidyalayam na gacchami. I will not go to the school by taking the book. गमनक्रियायाः तत्र निषेधः क्रियते. अहं पुस्तकं न स्वीकृत्य means स्वीकृत्य न गच्छामि. If you want to actually negate स्वीकृत्य, then you use the samasa. Aham pustakam asvikritya vidyalayam gacchami. So pustakam asvikritya, pustakam na swikaromi, vidyalayam gacchami iti ashayah. Everybody knows this last example, a very beautiful subhashrita which combines both the cases together. Agachan vainateyopi padamekam nagachati. Very beautiful example. Both the usages can be seen together. Agachan ityatra samasah asti, atra paryudasah, atah atra gachan ityasya nishedhah. So this is not the main kriya. The main kriya is gacchati. So the पृथक रूपेण प्रयुक्तः न इति शब्दः गच्छति इत्यनेन सह अन्वेति. But समासे विद्यमानः न इति शब्दः गच्छन्. Gachan is shatru pratyayanta word. It indicates vainateya. So it is a padartha. So gachan ityanena sah vidyamanaha न इति शब्दः अगच्छन् इति स्वरूपे तस्य निर्देशः भवति. सः पर्युदासरूपेण स्वीकृतः अस्ति. गच्छन् इति पदार्थस्य निषेधः. सो कीदृशः वैनतेयः? स्थिरः वैनतेयः, the one who is not going. On the other hand, padamekam na gacchati ityatra prasajya प्रतिषेधः अस्ति. गमनक्रियायाः निषेधः क्रियते. गमनक्रियां न करोति, न गच्छति इति अत्र आशयः. अनेन प्रकारेण एतयोः द्वयोः अपि पाठयोः मिलित्वा नय इति अव्ययस्य पृथग्रूपेण प्रयोगः, तस्य नाम प्रसज्य प्रतिषेधः, तथा च समासे प्रयोगः, तस्य नाम पर्युदासः इति द्वाभ्यां प्रकाराभ्यां प्रयोगः कथं क्रियते इत्यस्मिन् विषये स्पष्टीकरणं दत्तम् अस्ति. अत्रैव भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 98तमः पाठः 99तमः च पाठः समाप्तः. भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 100तमः पाठः मा तथा मांग इत्येतयोः अव्यययोः विषये किञ्चित् स्पष्टीकरोति. पूर्वस्मिन् पाठे अस्माभिः न इति शब्दः दृष्टः. इदानीं मा तथा मांग. So just like the way na and naya are two different versions, in the same way ma and mang, two different words are used in the same meaning. So ma gaccha, don't go. Or there is another prayoga called ma gamaha, klaibyam masma gamah partha. So ma gamaha, tatra gamana kriyayaha nishedhaha krutaha asti. अत्र कश्चन विशेषः ज्ञेयः. मा तथा मांग एतयोः प्रयोगः अभावः इत्यस्मिन् अर्थे नैव भवति. So understand this. न can be used for abhav. घटः अत्र न अस्ति means what? There is a lack of ghata. The न can also be used for nishedha. न gaccha, न kuru. This is a nishedha. So na can be used in various meanings. Ma cannot be used for a simple abhava. So ghataha atra ma asti.
देवदत्तः मा गच्छति इति प्रयोगाः न भवन्ति. Ma is only used for nishedha. Don't go. Ma gaccha. That kind of nishedha is being represented by ma or even by mang. Idanim मा तथा मांग एतयोः मध्ये विद्यमानं भेदं पश्यामः. तत्र मांग इति अव्ययेन सह नित्यं लुङ् लकारस्य एव प्रयोगः क्रियते. So there are 10 lakaras of dhatus. One of them, rarely studied and very unfamiliar lakara, is lung lakara. Lung lakara is used for bhutakala. So I can show it to you on the Ashtadhyayi website. If you go to the Dhatu Patha section and if you see the list of all the verb forms, you see some of the familiar verb forms. There is a lat lakara, and then there is a rut lakara, lot lakara, and so on. And all the way towards the end, there is something called as lung lakara. भूतकालस्य निर्देशार्थं लुङ् लकारः इति कश्चन विशिष्टः लकारः प्रयुज्यते. You can see all the forms start with an a, and this is not a coincidence. There are rules in the lung lakara. Just like the lung lakara, you have a bhavat, a bhavatam, a bhavan. In the same way, in the lung lakara also, an extra a comes before the verb form. So abhut, abhutam, abhuvan iti sarvani lung lakarasya rupani santi. Atra asmin sandarbhe. So let's go back to the presentation. अत्र अस्मिन् सन्दर्भे कः नियमः इति चेत् माङ् इति अव्ययं यत्र प्रयुज्यते तत्र कोऽपि अर्थः भवेत् लुङ् लकारः एव प्रयोक्तव्यः. So it is not saying that you must use the bhutakala only. What it says is that whatever meaning you want to indicate, you should always use the lung lakara form. So there is a sutram called mangi lung. अनेन सूत्रेण किमुच्यते लुङ् लकारः सर्वेषाम् अपि लकाराणाम् अपवादस्वरूपः अत्र विधीयते. So whatever lakara you have in mind, the form of only the lung lakara should be used. Not even that, tatra a iti adau yad vidyate tasyapi prayogaha na karaniyah. So you have to use a lung lakara without the initial a. So tatra lung lakarasya rupa nirmane samanya rupena vidhiyamanah a no chet sometimes a iti bhavati atah adagamah no chet adagamah tatra mang ityasya upasthitau na vidhiyate. So some example, kru iti dhatuः अस्ति. तस्य लुङ् लकारस्य रूपं किं भवति अकार्षीत् इति भवति. You can go and look up on the website later on. It is akarsheet. So when you are using that lung lakara form with the mang avyaya, you use karsheet instead of akarsheet. So bhavan ma karsheet. What is the meaning? You don't do. सरल भाषायां मा कुरु इत्येव अर्थः. परन्तु कथं लेखनीयं? भवान् मा कार्षीत्. You have to use a very specific lakara over there. त्वं मा गमः. So gama iti धातोः लुङ् लकारस्य रूपं अगमः इति अस्ति. So instead of agamah, you get rid of a and use gamaha. So tvam ma gamaha, you don't go. Another way of saying the same thing is ma gaccha. You yam ma pathishta. You don't read. Anena prakarena mang iti avyayam. This rule is only for mang, not for ma. So mang iti avyayam lung lakarasya रूपेण सह एव प्रयोक्तव्यम्.
मा इत्यस्य विषये अयं नियमः नास्ति. So same example, ma karshit, instead of that you can say ma kuru. It's a simple way to understand, no confusion. You do not need to know the lung lakara forms. So ma karshit ityasya sthane ma kuru. So when you are speaking, it may be okay to use these forms ma kuru, ma gaccha, ma vadatu, and so on. But when you are studying the literature, Klaibyam Masma Gama Partha. So there will be forms using Mang in the literature, and in those forms you will have the Lunglakara form used. So at least at this stage, you need to have the ability of identifying those forms and understanding that there is a Mang present over there instead of Ma. अनेन प्रकारेण अत्र मा तथा मांग एतयोः अर्थः समानः, परन्तु तत्र प्रयोगे भेदः. मा गच्छ is the normal मा गमः is the मांग version. अनेन प्रकारेण अत्र द्वयोः प्रयोगः भिद्यते. तत्र अस्मिन् पाठे अन्यः अपि एकः विशेषः उक्तः अस्ति. Many a times we use a word called mastu. Don't do इत्यस्मिन् अर्थे मास्तु इति शब्दः प्रयुज्यते. तत्र मास्तु इति शब्दः कथं साधु इति चेत् there are two different ways in which this word can be justified. Ma plus astu iti vigrahah. So samanya rupena ma and astu, you can do a simple vigraha over there. मा इति अव्ययं तत्र प्रयुक्तं, मांग इति नास्ति, अतः लोट् लकारस्य रूपं प्रयुज्यते चेदपि न दोषः. The लुङ् लकार rule is only for mang, not for ma. So you can say ma plus astu. अत्र लोट् लकारेण अपि रूपं साधुत्वं प्राप्नोति. The problem is that some Vaiyakarnas, some scholars do not accept ma as a valid avyaya. Understand this point? They say only mang is a valid avyaya. Ma iti nasti eva, according to some experts. Ataha tesham matena ma gaccha, ma kuru, and all these are not valid prayogas. So ma kuru dhana jana yauvana garvam. This is not a valid prayoga. Not a valid means not according to the Paninian grammar. So this prayoga is not according to the grammar as per these experts. Ataha tesham matena mastu ityatra sadhutvam katham iti chet, they break it into mang and astu. So ma ityasya sthane mang iti kriyate, tadanantaram astu iti samsthapyate. Now the problem over here is that because you are using mang, astu is not acceptable. Astu is a lot lakara form. You can only use the lung lakara form along with mang. Ataha tatra mang plus astu iti vigraha kriyate, tatra astu iti kimartham prayuktam iti prashnaha. तत्र तैः किमुत्तरं दीयते इति चेत् अस्तु is not the lot lakara prathama purusha ekvachan of asa dhatu, but astu is a standalone avyaya which means the same thing. This is okay. There are avyayas that look like verb forms. So for example, asti is actually an avyaya and also the verb form of asa dhatu. Two different words meaning the same thing. Nasti, it is actually an avyaya on one side and a similar looking na plus asti word is also there. So asti, nasti, astu, these are certain overloaded words, similar looking words with two different mechanisms. One as avyaya and other as verb form. So अत्र एतैः पंडितैः किमुच्यते, मांग प्लस अस्तु इत्यत्र अस्तु इति क्रियापदमेव नास्ति, अत्र अव्ययम् अस्ति. They give some rule for that. Again, you do not need to know the rule. Just look at the rule how it looks like. विभक्ति प्रतिरूपकाश्च निपाताः.
इति तत्र कश्चन नियमः अस्ति। अनेन नियमेन अस्तु इति शब्दः अव्ययरूपेण स्वीक्रियते। अत्र क्रियापदमेव नास्ति, अतः अत्र लुङ्लकारस्य प्रयोगः अपि तत्र नावश्यकः इति अत्र एतेषां वैयाकरणानाम् आशयः अस्ति। अनेन प्रकारेण मास्तु इति शब्दस्य द्वाभ्यां प्रकाराभ्यां सिद्धिः दीयते। अनेन प्रकारेण अत्र अस्मिन् पाठे मा तथा माङ् इत्येतयोः द्वयोः अव्यययोः वाक्ये प्रयोगः कथं भवति अयं विषयः स्पष्टीकृतः अस्ति। अत्रैव भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 100तमः पाठः समाप्तः। भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 1,100तमः अन्तिमश्च पाठः च इति अव्ययस्य वाक्ये कथं प्रयोगः क्रियते इत्यस्मिन् विषये किञ्चित् स्पष्टीकरोति। सरलः विषयः, एव्रिबडी नोस् दिस्। च इति अव्ययं वाक्यस्य अन्ते एव प्रयोक्तव्यं। रामः लक्ष्मणः च इति साधुप्रयोगः। Once you use it at the end, you are free to use it in the middle also. This is important. So Ramah cha Lakshmanah cha is acceptable. As long as chakara is at the end, you can also use it in the middle. Ramah cha Lakshmanah cha. परंतु अन्ते नास्ति चेत् मध्ये प्रयोगः न करणीयः। रामः च लक्ष्मणः, राम and लक्ष्मण, रामः च लक्ष्मणः इति असाधु। either you say रामः लक्ष्मणः च, नो चेत् you say रामः च लक्ष्मणः च। अनेन प्रकारेण द्वाभ्यां प्रकाराभ्याम् अत्र प्रयोगः सम्भवति। एतादृशः प्रयोगः क्रियते चेत् वाक्ये विद्यमानं क्रियापदं कथं भवेत् इति प्रश्ने जाते। तत्र क्रियापदस्य प्रयोगः, क्रियापदस्य अन्वयः त्रिधा सम्भवति। 3 different ways of associating a verb form in a sentence that has a ch. पश्यामः। प्रत्येकं शब्देन सह पृथग् अन्वयः। So Ramah Lakshmanah cha gacchati, this verb form is to be copied for the every member. So even if there are 2 members, you still use an ekavachanam in the verb form because it is to be copied separately. Pratyekam shabdena sah pruthag anvayah. Ramah gacchati separate, Lakshmanah gacchati separate. अतः अत्र क्रियापदस्य एकवचनमेव प्रयुक्तम्. Even if there are 2 people, the verb associates with each of them separately. So you have Ramah gacchati on one side, you have Lakshmanah gacchati on another side. So singular has been used. No chet sarvaihi shabdaihi sah ekatra rupena anvayah. So the verb form associates with all of them together. So then you can say Ramah Lakshmanah cha gacchataha. Now there are 2 people and the verb form must take both of these into account. So Ramah Lakshmanah cha gacchataha. Similarly, Ramah Lakshmanah Bharataha Shatrugnaha cha gacchanti. So the verb form must change its vachana accordingly. So atra क्रियापदस्य यथोचितं द्विवचने प्रयोगः, बहुवचने वा प्रयोगः. So these are the 2 common techniques. You have प्रत्येकं शब्देन सह अन्वयः or you have सर्वैः शब्दैः सह एकत्र रूपेण अन्वयः. The third method is निकटस्थेन शब्देन सह अन्वयः. The kriyapada will associate with the nearest word in the list. So Rama Lakshmanau Bharataha cha gacchati. Rama Lakshmanau is dvivachanam.
Bharatah is ekavachanam. Now we have a dilemma on the verb form. If you do the anvaya with all of them together, it will be gacchanti, bahuvachanam. But what we have done is we have used the verb form gacchati only to associate it with the last member in the list. So gacchati cannot associate with Rama Lakshmana because then there is dvivachan ekavachan problem. So gacchati has to be associated only with Bharataha. So Rama Lakshmana gacchataha is to be understood on our own. गच्छति इत्यस्य अन्वयः भरतः इत्यनेन सह. अनेन प्रकारेण च इति अव्ययस्य प्रयोगे क्रियापदस्य त्रिधा अन्वयः संभवति. 3 different ways. प्रत्येकं शब्देन सह पृथक् सेपरेटली अन्वयः, सर्वैः शब्दैः सह एकत्र रूपेण अन्वयः, और निकटस्थेन, ओनली द लास्ट मेंबर ऑफ द लिस्ट, निकटस्थेन शब्देन सह अन्वयः. So here are some examples from the Sahitya. Only 2 of them have been enumerated in your book. So patutvam satyavaditvam yatha yogena buddhyate shushkakashtham cha murkhascha bhidyate natu namyate. So bhidyate is ekavachanam, namyate is ekavachanam. Both of them are associated with murkha and with shushkakashtha separately. So शुष्ककाष्ठम भिद्यते न नम्यते, मूर्खः भिद्यते न नम्यते. सो भिद्यते तथा नम्यते एतयोः अन्वयः शुष्ककाष्ठम तथा मूर्खः इत्येताभ्यां पृथक् पृथक् भवति. सेकेंड एग्जांपल, आदित्यश्चन्द्रावनिलो नलश्च द्यौर्भूमिरापो हृदयं यमश्च अहश्च रात्रिश्च उभे च सन्ध्ये धर्मश्च जानाति नरस्य वृत्तम्. सो जानाति इति अत्र क्रियापदं केवलं धर्मः इत्यनेन सह अन्वेति. यू हैव उभे च सन्ध्ये, सो द्विवचनमस्ति. आपः इज एक्चुअली अ बहुवचनम. सो यू हैव अ मिक्स ऑफ द्विवचनम, ekavachanam, bahuvachanam everywhere in the shloka. The kriyapada is ekavachana. It is associated only with the nikatastha, the last entity. So janati ityasya अन्वयः धर्मः इति निकटस्थेन पदेन सह भवति. अनेन प्रकारेण अत्र वाक्ये च इति यत्र प्रयुज्यते तत्र क्रियापदस्य अन्वयः प्रत्येकं शब्देन सह संभवति, नो चेत् सर्वैः सह एकत्र रूपेण संभवति, नो चेत् अन्तिमः. निकट मीन्स व्हाट? क्लोजेस्ट टू द वर्ब, व्हिच मीन्स अन्तिमः. सो आवल्यां विद्यमानः अन्तिमः यः शब्दः तेन सह अन्वेति. अनेन प्रकारेण च इत्यस्य प्रयोगे वाक्यस्य रचना कथं करणीया इत्यस्मिन् विषये अस्मिन् पाठे चर्चा कृता वर्तते. अत्रैव भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः एकाधिकशततमः पाठः समाप्तः. किञ्च अत्रैव अन्ये विषयाः इति अन्तिमं प्रकरणम् अपि समाप्तम्.